Hi viewers, so tuni a hi Haipi kho sunga hi iti hi organic farming ti din din tulai hi har ho kiman na nget na hi ta in. Chi a hi bazar a thil cho ho sanga ti a hi. Ti a hi kho sunga vohcha kivah a. Vohcha kivah se hi lovin. Vohcha kivah hi aphatchomna hi sa jong kijoh in. An tamtah hin chunu bana. Chu. Ai ahi melei a ding. Kona dinga har phatah ahi jeh in. Tua hi kanu in. Voh e hi ahin lu a chu ken kapuh ding. Melei a kaga sun ding ahi in. Chu hi vohcha kivah hi akimang poi in. Ahi kum khat lang kikhol a. Tamtah hung phat na hi. Har a dinga kipuh doh kit ahi e. Chi hi ahile ka agil u ahi in na. Agil a jong a e jong hi akimansah poi. Anoi a hin chi bora a kido in. Cha hi a e jouse hung leng lha jouse chi a kikhol a. Noi a hi malcha pom lei kabol pai pai kit ahi in. Hung kikhol teng le hichi lai a bora a kakhol kit na a e ho hi. Teng le ipi a kimang ham iti le. Lai hi, in koma, bazar dunga, thil ho cho le le sanga har jaona ho. Hicho sanga ti ahi. Nai a lhuh lhuh a kiso kho vo e. Injo, kanun alu, kaga sit khom ho chu ahi. Ti ahi in hon kibol a, melei kibol a. In koma kibol a hi ti ahi. Kikhosa ahi e. Pathen lungset in, phailei jong kibol in, chang jong tamtah kila in, khosunga hin. Insun a hin chang neh khop set kum lhunga di kinei in. Khosunga jong in hiti hin mun jouse, mi jouse melei kibol che in. Ti ahi. Neh le chah a chu. Ning lhingset ti di jeng ti Pathen phattheibohna jal in. Ti ahi kani lei ho i hong bol uva hi. Chang le ta hi in hon ho bol a hi. Ta ka kihin so hi. Kipa e.